Sen bugün sade Alaaddin'e Halime'ye değil, bana da kıydın. Ben yalnızca bir baba değilim. Babanın huzuru için ikimizden birinin gitmesi gerek. Alaaddin. Haddini hududunu yıkar geçer. Bizim başımız düşer. Hepsini gebertin. Size saldıran kim yuvası karakolda bekleyecekmiş seni. Ona istediğini vereceğiz. Savaş en çok bize yarayacak ulan. Babamı Osman'ın gölgesinden çekip alacağım. Ne diyorsun? Bütün kuvvetinle o çıyan Ceytun'un istediği diyeti götüremezsin. bana isim de ki onun cismini yerle bir et. Lanetten bir kere kaçan her daim kaçar. Sana o lafı yutma! Geri gelecek. Senin de yüreğin paramparça olacak.